Mɔto ke vie bɔ ba ɖe mese, nyemanɔ mɔto nava ko neva ƒoa. Mɔto ke vie bɔ ba ɖe mese, nyemanɔ mɔto nava ko neva ƒoa. Amewo futɔ medada ŋu nyina mo. Enana ta bubu ŋutɔ elabena fia kple togoa katã nu ɖeka wonye, nɔvi nɔviwo nye. Nya ma me mi le dzoa ŋkpa nya me ɖi kpɔ abe aleke woɖiɖim fia dodoma nya me ɖi kpɔ. Ne ame ɖe va zi dzi va nɔ zi dzi fifia, míakplɔe ɖo. Ame bubu gava míakplɔe ɖo. Míebe míebe ame ma ama vovototo be NPP NDC mɔ ame nyo. Ko mɔ dzɔdzɔm fia mekpɔe kpɔ. Sukpɔe kpɔ amewo nɔ dzi mekpɔ ma kpɔ. Alɔ sugbɔ kɔ de dzi. Be aleke amedzroviwo míenye enyɔ vɔa Ghanatɔwo katã wole Togoa me zã. Nyemate so le Ghana va nɔ Togo me ko ne na dzɔdzɔ le Ghana dzi koa, enye Ghana vi ma zikpui kpɔ ɖe. Naneke mate nɔ manye maso le Ghana ava ge ɖe Togo koa, enu nanɔ dzɔ ɖe Ghana dzi koa, nye ma zikpui kpɔa, mate zikpui kpɔ. Edze nya ma wɔ ŋutete ɖe. Manɔ me nena wa. Ifia ne nya me so kpɔ nu dzɔdzɔ gã va kɔ be ga Togo viwo me nya. Nye me Togo be nu ɖum o ɖe. Ghana be nu ɖum me le. Ghana viwo me nya. Medzɔna dzi nam kura o. Medze be woagblɔ nene o. Ame yiwo be magblɔ wobe gblɔm wole. Edze be woanya nya tsia be ɖe Ghana vi mi nye. Ghana vi dzidzi ŋutɔtɔtɔtɔ mi nye. Eya ta nya nyemese nu si gbe ƒe gbea ko mese. Eye ya gblɔm la, ye ko gblɔm. Eye nya vovototo anɔ anyi. Ta vovototo ma, edzre ma wodede mía dome. Nyemesi kpɔ hã kaka mayi kpɔ gakpɔ o. Eya kpɔm va le fia ko vɔvɔ̃ ko mi va le. Ta mele mɔto fia ŋutɔ hã me vɔvɔ̃. Elabe nu bubu ava yi mekpɔ ne ma nya gã menye ta me vɔvɔ̃. Nyemenya nu ka wɔ ge gbɔna ne mi yi fia o. Ta ne menye ɖeviawoe gblɔ be nyemanɔ yewo gbɔ oa, ne meva yi be ɖe xɔ me alo medzi ŋutɔ kple ŋlɔ fia meyi ge fifi le. Elabe maŋlɔ ŋkɔ ne anya be dua me vi didi menye. Ta me mele ave me alɔgui fie nye hã mele ya. Eye medzɔna medzena dzi nem o. Abe Ghanatɔ menye. Afia hã wodzim ɖo ya. Numɔwo katã ame ɖeka ko míenye le afia. Alɔgui ave me fia katã mía ɖewo nye afia. Ta medzena medzɔa dzi nem o. Kafla mía katã aƒeviwo míenye. Nyanye le Adisa, Ghana vi menye, gake Togo wonyim ɖo metsi. Ne wòanye be míaƒe du me ƒe ŋkɔyiyi mídi be míaƒe dua neyi ŋkɔa, eyi me le Togo me. Ye wònye be mí be mía vote míaƒe du nayi ŋkɔa, ehiã be matso Togo me mava mava ŋlɔ ŋkɔ ne mada akɔ ne dua, ne edua ƒe ŋkɔyiyi. Gake ne wònye be woku sodzawo va kɔ ɖe dua me, agblɔ be mía ame yiwo nye Ghana viwo mí mate ŋu tso Togo ava va da akɔ le Ghana oa, ke fia be mí me mí mekpɔ mɔnukpɔkpɔ ɖeke mele mía si le Ghana be mí nye Ghana vi o. Ke fia be mí zu du bubu me tɔ. Evelia ɖe míewɔm kple susu be míabe viwo mí dzidzi ge tsɔ megbe dome nua hã woava kpɔ gome le Ghana. Ye tɔ wòhiã be míaɖe míaƒe dumevinyenye afia. Ta sodza yiwo va ku kɔ ɖi woakɔ nɔ ame yiwo mía detɔ yiwo Ghana tso gava ŋlɔ ŋkɔa meɖe mɔ be woaku sodzawo va kɔ ɖi be dumeviwo mata tso afi yiwo yi nye amedzrowo dea amedzroviwo nye amedzroviwo le fi ma womata tso fi ma ava míade ava ŋlɔ ŋkɔ awɔ dumevi ƒe nye tsatsanyenye nyuitɔ le dua me o. Le yi ke nɔnɔmea kɔ dzi yim ɖoa, edɔme ve na mí because other country woa, meka ɖe edzi be ne wokɔ daga, ame aɖewo xana ɖe ta woɖona plane le afi ya kɔ yina ɖe wo de ɖe vota ta va yi dana kɔ gatrɔ gbɔna. Ŋkee na wònye be mía dumeviwo ŋutɔŋutɔ mí mata míawo mí mata va da kɔ. Ame bubuwo nanɔ mía gbɔ vam atso ayi va yi da kɔ le mía de ne míawo mí be míawɔ míaƒe asitata le míaƒe du me fi ya míatso du bubu me ava wòanye tukaɖa be woaku sodzawo akɔ ɖi be woaƒo mía me mí mele mí mexɔ ɖe dzi o. Ame sia ame ƒe ƒomea geɖewo le Togo me edɔ wɔm, ame ɖewo le Benin. Ye wɔ be tɔgbi fiti kɔ na zã ɖu gea, amewo tsona, ye ba, eviwo tsona afi ma kekeake vana afi ya. Wonɔa wo dzi kpɔm ʋuu azã ewuna nu hafi wogatrɔna dzona afi ma wole dɔ wɔm ɖuɖu. Ɛhɛn. Míawo hã ne míkɔ motoa, míyina Togo me. Asi gã ɖeke mele fiafia nu, dzidogɔme be asi me ye míve ƒlena bli le. Ame ɖewo ƒlena de yi fi ya va dzrana afi ma. Ame ɖewo ƒlena mɔlu alo sukli alo maka kɔ vana dzrana le denu fi ya. Eye wokplɔ sodzawo vɛ ɖi, wofu ɖe ne mí ne wotrɔ dzoe ɖe woa nɔƒe. Ne wotrɔ dzoe ɖe woa nɔƒe. Me migration ɖewo gblɔ be ɖi, edɔ ya wɔm yewo lea, pressure le yewo dzi ta ne wokplɔ sodzawo kɔ vɛ ne woava akpe ɖe yewo ŋuti o. Menye emɔ. Ta enyea gblɔm wole, ame vivim wole ta sodzawo ne wotrɔ yi ɖe woa nɔƒe ne míanɔ ŋudzɔ ŋu ne míavo lo. O sɔdza no dzoe. Ne míekpɔ sɔdzawo hã míakɔ adage. Ne wogale mía gbɔ hã mídage. Nu kae gadzɔ? Edze be sɔdzawo nadzo. Ta míawo wo dim o. Woɖo dzo ta fi ya mi le fifia. Ghana vi dzidzi mi nye. Ne ame ɖe va fia mi nye Ghana tɔwo ƒu ame ɖe fia. Ke problem va. Ghana vi dzidzo mi nye. Ta ne ame ɖe va fia va ƒo Ghana vi dzidzi ɖe fia. Ke problem va. Fi ka wo be mi yi. Fi ya wo be mi yia. Edze be amea dziɖuɖua ŋutɔ ne va kplɔ mi fi wo be mi yia. Ne wòava da mi ɖi.